Een Dinkj, wua ekj mie aul noch to freien doo von ons Buprojekt, es, wie haben jeplont, doa soo bowen de Bodstowen, doa woat noch de Flua sennen met Trappen hia soo nopp, daut wie kjennen doa nopp gonen. Un doa woa wie eene Stow haben buen, veleicht opp dän Enj, weet noch nich gaunz secha wua. Un doa woat eene Stow sennen, waut wie woaren fa veschiedne Dinja brucken, oba aun Sindachsmorjes woa wie daut fa brucken fa eene Jebädsstow. Un soo, waut wie von jerät haben, es daut no de Kjoakj, wan wie hia derch sent, dan woaren doa emma Menschen doa sennen, un some von ons Pastores woaren doa sennen, toom äwa junt bäden, wan junt Jebäd fält. Un ekj jleew, ons fält aula Jebäd en ons Läwen. Mie weens jo. Un soo, wie woaren doa eene Area haben oppjestalt, waut maklich sennen, waut een bät privado sennen, un daut wie woaren kjennen bäden fa de veschiedne Needs, waut wie haben mank ons. Un soo, daut woat uk een goodet Dinkj sennen. Un ekj jleew, wie woaren wausen aus eene Kjoakj derch daut. Un ons jeistlichet Läwen. Alright, sto faust. Sto faust. Wie haben de latste poa Sindach en Daniel, en daut Buak Daniel jekjikjt, un soo, wie haben noch twee mea, soo aus Jacob säd. Ea wie doa noch gonen, dan moakt june Bibeln op no Daniel 10. Vondoag sent wie en Daniel Kapitel 10. Wäa haft aul eene Bibel met? Phone, daut talt uk. Phone talt uk. Daut es eene Bibel. Daut es weens de Band. Phone. Goot. Daniel Kapitel 10. Soo, een Varsch, waut wie haben jekjikjt no de latste poa Wäakj, es Efeesa. Efeesa Kapitel 6, Varsch 13 un 14. Un hee sajcht soo dit: Nämt aule Jewäa. Wie woaren mol daut sajen, aule. Aule. Nämt aule Jewäa, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut et brukt, bestonen to kjennen, wan de beese Dach kjemt. Stot faust, sajcht hee. Stot faust. Un daut es von wua de Thema von disen, ooda de Titel von disen Series kjemt. Stot faust. Wie wellen een Unjascheet moaken. De ieeschte Sindach lieed wie, woo wie kjennen fa daut rajchte Dinkj, to de rajchte Tiet, fa de rajchte Uasoak oppstonen un woo daut kaun een Unjascheet moaken en ons Läwen. Ons kaun veendren, krakjt soo aus Daniel sien Läwen deed. Hee wia een junga Jung. Wie kjikjten en Daniel Kapitel 1, sto faust fa Gott. Daniel säd, hee wull nich daut Äten äten, waut de Kjennich haud. Hee stunt faust. Un met woo hee oppstonen deed, fa waut rajcht wia, muak Gott am de Däaren op, daut hee wudd fa daut äwaje Poat von sien Läwen, veleicht 70 Joa, más o menos von waut wie weeten, daut hee wudd kjennen een von de hechste Leidasch en daut gaunze Launt sennen. En dee Tiet wudd wie kjennen sajen, een von de hechste Leidasch en de gaunze Welt. Waut see kjanen. Un Gott muak de Däaren op fa Daniel, wiels hee oppstunt fa daut, fa Gott. De tweede Wäakj kjikj wie, sto opp fa waut rajcht es. Dit es wua de Kjennich een Droom haft von Daniel Kapitel 4. Daniel sajcht dan, waut de Droom es, un dan sajcht hee dän Kjennich noch: Hia mol opp met sindjen. Un soo, wie lieeden, woo kjenn wie een Mensch aunräden, een von onse Breeda ooda Sestren aunräden, wan dee veleicht fält trajcht to hoolen. Un ons fält noch mol aula trajcht to hoolen. Amen. Un soo, wie lieeden, woo wie daut kjennen doonen opp een rajchten Wajch. Daniel wees ons daut. Latste Sindach wia eene sea stoakje Bootschoft. Ekj jleew, haft väl von ons sea aunjeschieet. Wie säden, sto stoakj fa daut, waut wichtich es. Latste Sindach kjikj wie, woo Daniel oppstonen deed, aus see säden, dee muaken een nieet Jesaz em Launt, säden, du kaust bloos no dän Kjennich bäden fa 30 Doag. Wan du nich deist, dan schmiet wie die en Loch nenn met Leiws. Un Daniel stunt oba opp. Hee stunt stoakj fa daut, waut wichtich es. Soo, wan jie hia nich wieren latste Sindach, dan onbedinjt goot denkjen, hia, wiels ekj jleew, daut woat junt een groota Säajen jäwen. Mie deed et, un ekj jleew, väle von ons deed. Un näakjste Wäakj woa wie en de Kjikj sto faust em Fia, woo Daniel siene Frind em Fia motten stonen. Un soo vondoag, sto em Gloowen em Jebäd. Sto em Gloowen em Jebäd. Dit kjemt von Daniel Kapitel 10. Wie woaren sea interessaunte Dinja vondoag seenen en Daniel siene Jeschicht. Un wie haben jesajcht, waut nu daut wie sent em Kjrich. Wie sent em Kjrich. Daut es waut wie vondoag woaren seenen. Vondoag woa wie seenen, woo de Kjrich schaufen deit. Vondoag es eene Bootschoft von Hopninj. Eene Bootschoft von Hopninj fa die un fa mie. Ekj wull die sajen, mie haft et fresch Hopninj jejäft, daut ekj mie reed moaken deed. Un ekj vetru, daut Gott woat waut doonen en dien Läwen. Un dit es besonda, wie denkjen aun Jebäd un woo wie kjennen faust stonen em Jebäd, em Gloowen. Un dit es besonda fa dee von ons, veleicht hast du Velangen von waut Dinkj jebät. Un dan haben wie et nich. Veleicht hast du soogoa oppjejäft. Daut es von waut wie vondoag woaren räden. Un ekj hop, daut du woascht fresch Moot kjrieen. Veleicht hast du aul lang fa een Kjint jebät, waut von Gott wajchjegonen es, ooda veleicht fa diene Ehe, ooda fa diene Oabeit, ooda veleicht fa Aunjewanheiten, waut du hast, daut du wurscht kjennen wausen, daut du wurscht kjennen frie sennen von dise Dinja. Vondoag es de Bootschoft von Hopninj. Daniel Kapitel 10. Soo, wie seenen, wua wie nu sent en de Jeschicht. Daniel es nu aul noch ella, een kjlien bät ella aus waut hee latste Wäakj wia. Latste Wäakj wia hee veleicht 80 ooda soo. Hee es nu irjentwua en siene 80ja Joaren. Hee es een oola Maun. Hee haft aul fa 70 Joa en de Rejierunk jeschauft, en de hechste Städen. Hee haft aul sien gaunzet Läwen Gott nojefolcht. Un doa sent jewesse Dinja, wua hee aul haft fa 70 Joa fa jebät. Fa 70 Joa. Wie sajen de Jeschicht von woo Israel Gott sien Volkj wia un woo see am nich tru wieren un am nich jehorchen deeden. Un soo hee schekjt dän Kjennich Nebukadnezar von Babylonien un schekjt am no Israel toom an rechten. Holt de Israeliten von äa Launt rut. Daniel es een von de junge Junges, waut hee nemt, waut hee metnämen deed. Un soo, see sent nu aul fa 70 Joa von Tus jewast. Soo, stal die mol väa, wie sent hia tus en Mexiko, wie haben veleicht onse Städ, wua wie wonen. Opp eemol kjemt onse Fient hia nenn un nemt ons aula wajch un nemt ons 1000 Miel auf. A fuerzas. Un nu sent wie aul doa jewast, wie haben doa jewont fa 70 Joa. Un wie haben Gott noch de gaunze Tiet äwa jefroacht un jebät, wie wellen no Hus. Daut es wua Daniel es. Daut es wua Daniel es. Un soo, dit sent aul 70 Joa. Hee haft jebät, daut de Juden wudden kjennen frie gonen. Un nu haft hee oba noch eene Vision. Un dit wia eene Vision von Kjrich un von Schwierichkjeiten. Un soo stal die mol väa, hee haft aul fa 70 Joa von dit jebät. Un dan haft et nich passieet. Un nu wiest Gott am noch eene Vision un daut wia bloos Kjrich. Daut es nich Fräd, daut es Fräd. Daut es wua Daniel es. Un soo, waut deed Daniel nu en dise Tiet? Well, hee deed, waut hee emma deed. Hee jinkj trigj no Gott em Jebäd. Un soo, hee funk aun to bäden. Un daut sajcht, daut hee deed fa 21 Doag fausten. Nich äten. Un soo, hee deed fa 21 Doag fausten un bäden, wäajen dise Vision. Un hee fruach fa Kloarheit, un woo woat et passieren? Un hee kjrieech noch eene Vision. Daut es waut wie vondoag een bät kjikjen woaren. Un soo, en dise 21 Doag, no dise 21 Doag, waut Daniel fausten un bäden deed, kjrieech hee noch eene Vision. Un hee sitt, soo aus een Maun kjemt un rät met am. Un soo, wie sent ons nich gaunz secha, wäa disen Maun es. De Bibel sajcht ons nich rein gaunz kloa. Oba doa sent some Schriewa, un ekj wudd metstemmen met an, see sajen, daut disen Maun wia Jesus raufjekomen, ea hee een Maun opp de Ieed wia. Jesus es Gott, wie jleewen daut. Daut es eene Area, wua wie aundasch sent aus Jehova Zeijen. Daut es waut jie weeten. Dee jleewen nich, daut Jesus Gott es. Wie jleewen, daut Jesus es Gott. Jesus es Gott, hee es noch fa emma jewast, hee woat fa emma bliewen. Un doa wia eene Tiet en de Jeschicht von de Welt, wua hee, Gott, raufkjeem un wort een Mensch. Okay? Oba ver daut, wie haben nu trigj no Daniel, dit es 600 Joa, 500 Joa ver daut, Jesus wia dan aul. Right? Hee wia em Himmel. Hee es von de Eewichkjeit jewast. Un soo, ekj jleew, doa sent jewesse Tieden em Oolen Tastament, wua Jesus raufkjemt un met de Menschen räden deed. Un hee nemt de Form von een Maun. Jo, wie seenen daut en Abraham siene Jeschicht. Un ekj jleew, wie seenen daut hia en Daniel siene Jeschicht. Un soo, bloos daut jie weeten, wie sent nich 100% kloa en daut. Ekj woa daut vondoag soo prädjen, soo aus wan et Jesus wia. Wan et nich wia, daut es uk okay. Oba ekj jleew, Jesus kjeem rauf un räd met Daniel. Un soo, wie woaren seenen, woo daut schaufen deed, waut doa passieren deed. Soo, Daniel Kapitel 10, Varsch 5, derch ieeschte Poat von 8. Wie woaren daut mol läsen. Dit es Daniel, hee rät hia. Ekj kjikj opp un sach ver mie eenen Maun met kloare witte Kjleeda un een Binj rom de Lint, waut von feinet Golt jemoakt wia. Sien Kjarpa leet no een dieren Steen. Sien Jesecht leet no een Blitz. Siene Uagen leeten no Fiastacha. Siene Oarms un Been aus jeräwna Brons. Un siene Stemm hieet sikj soo, aus wan een Schoof Menschen toojlikj räden wudd. Soo stalt junt mol väa. Hia es Daniel em Jebäd, 21 Doag jefaust un jebät, un nu opp eemol kjemt dis Maun un rät met am. Aus hee räden deed, daut hieet soo aus wan een Schoof Menschen räden. Du wist gaunz jeneiw, daut hee doa wia. Un wan hee räden deed, dan durfst nich noch froagen: "Waut sajchst?" No, du wist gaunz jeneiw, waut hee jesajcht haud. Siene presencia, siene Jäajenwoat wia doa stoakj. Varsch 7. Un ekj, Daniel, wia de eensja, waut dit sach. De Mana, dee met mie wieren, sagen daut nich. Soo Daniel es hia met eene Grupp Mana, oba hee es de eensja, waut et sitt. Dee kjeem soone Forcht äwa. Soo, wie kjennen ons väastalen, dee haben probably waut jehieet, oba nich waut jeseenen, krakjt soo aus Paulus lota beläwen deed. Doa kjeem soone Forcht äwa an, daut see aula wajchranden un sikj vestuaken. Ekj bleef doa auleen fa dise groote Erfoarunk, sajcht Daniel. Un soo, dit es een Dinkj, wua wie von lieren kjennen. Waut jie moakjen, wua Gott kjemt un rät met ons. Gott jeft ons eene Erfoarunk, waut bloos fa ons es. Gott jeft ons eene Erfoarunk, waut dee, waut rom ons sent, veleicht nich vestonen woaren. Oba daut passieet. Wuarom? Wiels Gott haft waut Besondret to sajen to jieda een von ons. Un wie sent aula opp veschiedne Städen en ons Läwen. Wie gonen veschiedne Dinja derch. Un soo, hee woat veleicht een aundret Dinkj to mie sajen, aus hee to die sajen woat. Un ekj jleew, daut vondoag some von ons woaren een von dise Momenten haben, wua Gott waut Besondret to ons räden woat. Krakjt soo aus hee hia met Daniel deed. Lot ekj wieda läsen. Daniel 10, Varsch 8, de tweede Poat. Miene Krauft veschwunk aula, jrod soo, un mien Jesecht trock gaunz auf. Ekj wist mie meist nich mea, sajcht hee. Un dan hieed ekj am räden. Un aus hee aunfunk to räden, foll ekj besennungsloos plaut opp mien Jesecht. Un soo, hia es Daniel em Jebäd. Hee haft eene Vision. Jesus kjemt met am räden. Un aus hee aunfangt to räden, Daniel felt plaut opp sien Jesecht. Weet jie, de Harlichkjeit von Gott, daut es mea aus waut wie aus Menschen kjennen vedroagen. Daut es mea aus waut wie kjennen vestonen. Wie seenen dit en een poa veschiedne Städen en de Bibel. Johanes, aus hee dän Openboarunk Breef, Offenbarung, schriewen deed, daut fangt aun, hee haft uk eene Vision. Jesus kjemt met am räden. Ieescht Dinkj waut passieet es, hee felt han ver Jesus. Un soo, dit es Gott siene Harlichkjeit. Un daut kjemt äwa Daniel. Un hee haft nich mea Krauft to stonen. Some von ons sent veleicht bekaunt met soone Dinja. Dit es nich een Dinkj waut jieda Dach en Daniel sien Läwen passieren deed, oba daut deed passieren. Un veleicht ha wie soon Moment jehaut, wua Gott ons veendat haft fa emma. Wan du een Christ best, dan hast du von daut aul erläft. Ekj kaun noch behoolen, ekj hab daut eemol ea jesajcht, oba aus de Heilje Jeist äwa mie eemol kjeem, wie wieren oppem Wajch no Canada, un et wia en 2009, un wie wieren en Indianapolis, wie fuaren doa soo derch, un ekj kaun mie noch krakjt besennen, wua daut wia un wua wie wieren. Un wie fuaren doa de Lenj Interstate un fuaren unja, un doa kjeem een aundre, doa kjeem de Brigj äwa, un Wajch äwa, un aus wie doa unja, ekj horcht eene Bootschoft von Hebräabreef, wie deeden daut doa studieren, un dan passieed waut en mien Läwen. Un ekj wia von dan aun veendat. Nich volkomen, oba veendat. Un mien Läwen wia niemols wada äwareen. Un soo, daut es mea waut Daniel hia derchjeit. Un soo, wie woaren behoolen, wua es Daniel en sien Läwen? Hee haft fa 70 Joa fa waut jebät, nu bät hee aul fa 21 Joa, fa 21 Doag, fa een nieet Dinkj. Waut bediet disen Droom? Waut bediet et? Wua sent wie, Gott? Wies mie. Fa 21 Joa jefaust un jebät, Doag, 21 Doag jefaust un jebät. Nu kjemt Jesus met am räden. Un hee haft doa eene Erfoarunk, eene besondre Erfoarunk. Un ekj well haben, daut wie hia something von dit lieren doonen. Un daut es, woo kaun ekj em Gloowen stonen, wan ekj kjeene Veendanis seenen kaun? Woo kaun ekj em Gloowen stonen, wan ekj kjeene Veendanis seenen? Un soo, waut wie wellen kjikjen vondoag sent dree Dinja toom behoolen, woo ekj em Gloowen stonen kaun. Un soo, wan du oppschriewen deist, wie woaren dree Dinja kjikjen, dree Dinja waut wie behoolen sellen, wan ekj em Gloowen stonen doo. Un de ieeschte es dit. De ieeschte es dit. Gott sorcht fa die, mea aus du deist. God cares about you more than you do. Gott sorcht fa die mea aus du deist. Daniel es aul meed von bäden. Un dan läsen wie en Varsch 10. Oba weetst, okay, Daniel es hia opp de Ieed. Un dan sajcht hee, oba weetst, dan hoof mie eene Haunt opp, soo daut ekj doa opp Henj un Kjnee wia, oba ekj veloot daut sea. Un soo Daniel es meed, Daniel es veleicht bedrekjt. Wie woaren lota seenen, hee haft kjeen Odem aun sikj. Hee es meed. Hee es noch mol meed jewast. Von een Dinkj bäden, ekj hab soo lang fa dit jebäden, dan passieet et nich, ekj sie meed. Un hee es doa. Un waut passieet, doa kjemt eene Haunt. Dee hoof am opp. Daut es Jesus. Ekj denkj aun een Leet, een oola Leet, veleicht sent wie doa nich bekaunt met, oba een oola Hymn. Dee sajcht soo dit: Ekj wia em Loch, un hee hoof mie opp. Siene Haunt voll Leew, hee hoof mie opp. Von diestre Nacht nom scheenen Dach. O pries sien Nomen, hee hoof mie opp. Amen. Veleicht hast du daut erfoaren en dien Läwen. Jesus kjemt un hee deit die opphäwen. Lot ons wieda läsen. Un dan, hee säd to mie: Daniel, du best Gott väl wieet. Amen. Daniel, du best Gott väl wieet. Weet jie waut, waut Gott die vondoag sajen deit? Du best Gott väl wieet. Jesus wist krakjt, waut Daniel fäld. Hee wia meed, hee wia bedrekjt, hee wia rauf, un Jesus kjemt un rät Läwen äwa am. Gott es die goot. Weetst du daut? Gott es die goot. Hee leeft die. Nich bloos daut hee die jleichen deit, hee deit daut uk. Un hee leeft die uk. Un Gott kjemt vondoag rauf un hee sajcht to die: Du best Gott väl wieet. Lot ons wieda läsen. Pauss jeneiw opp no waut ekj die saj. Sto opp, sajcht hee. Lot ons aula toop sajen: Sto opp. Daniel, sto opp. Ekj wort no die jeschekjt, un aus hee dit säd, stunt ekj opp. Un ekj veloot daut noch emma. Soo, dise kjemt met Daniel räden: Du best Gott väl wieet. Sto opp. Gott woat die opphäwen, wan du rauf best, wuarom? Wiels Gott sorcht fa die mea aus waut du deist. Väle Dinja en ons Läwen sent ons sea wichtich, un daut es uk goot. Wie sent sea besorcht äwa dit un daut un jant en ons Läwen un daut es goot, oba weet jie waut, Gott es dolla besorcht äwa dien Läwen aus waut du best. Daut tweede Dinkj, waut wie behoolen wellen, es dit: Gott deit mea aus waut du vestonen ooda seenen kaust. Gott deit mea aus waut du vestonen ooda seenen kaust. Ekj hia, stell die trigj eene Bootschoft. Un opp Enjlisch, hee sajcht: "God's always doing so much more than you think he is." Gott deit emma soo väl mea aus waut du jleefst. Un daut es waut hia aunjeit en Daniel siene Jeschicht. Wie woaren wieda läsen, Varsch 12. Un hee säd: "Enjst die nich, Daniel. Von ieeschten Dach, von ieeschten Dach, daut du die bemeejen deetst to vestonen," daut es een Dinkj waut hee seenen deed, "un die ver Gott deemootjen deetst, woascht du jehieet. Un ekj kjeem wäajen dien Jebäd." Un soo de Enjel kjemt no Daniel un hee sajcht: "Von dän ieeschten Dach aun, waut du bäden deetst, dan wia ekj aul opp dän Wajch." Dän ieeschten Dach aun, daut wort em Himmel jehieet. Un ekj kjeem. Un soo veleicht best du en eene Städ en dien Läwen, wua du hast aul fa sea lang fa waut jebät. Un du feelst die aul veleicht, na, fa wäm bäd ekj äwa, dit woat nich Gott sien Wellen sennen, ooda ekj kaun mol oppjäwen, ooda ekj sie meed, ooda ekj kaun nich seenen, daut doa irjent waut aunjeit. Ekj kaun nich mol opphieren. Weet jie waut? Von dän ieeschten Dach aun haft Gott die jehieet. Un du weetst nich, waut hee aul aula deit, om dien Jebäd to beauntwuaden. Wie weeten daut nich emma. Vom ieeschten Dach woascht du jehieet. Wieda läsen en Varsch 13. Oba fa 21 Doag wia de Schutzenjel von Persien jäajen mie. Dan kjeem Michael, eena von de bowaschte Schutzenjel, un dee holp mie. Ekj leet am doa en dän Kaumf met dän Schutzenjel von Persien un ekj kunn dan no die komen. Von waut en de Welt rät hee? Nu, hee rät nich von something en de Welt. Hee rät von something en dän Himmel, waut doa aunjeit. Un soo hia seenen wie een kloaret Bilt von dän Kaumf, wua wie bennen sent. Un soo, disen Enjel, hee sajcht: Daniel, von dän ieeschten Dach, 21 Doag trigj, aus du aunfungst to fausten un bäden, dän Dach hieed wie die em Himmel, un ekj wort dan fuaz no die jeschekjt. Oba doa kjeem disen aundren Schutzenjel, nant de Bibel dee, dit es een beesa Enjel, dee kjeem jäajen ons met siene Enjel, un dee kjeem jäajen ons un dee hilt mie trigj. Wow. Soo stal die mol väa, hia irjentwua en de Himmel, hia em Himmel, hia jeit een Kjrich aun. Un soo, disen Enjel, dee woat vom Himmel jeschekjt, un hee kjemt rauf no de Ieed, oba ea hee doa es, kjemt dise aundre jäajen am un sajcht: Aha, hia kjemst nich derch. Du woascht nich Gott sienen Säajen raufbrinjen no Daniel. Un wie woaren hia ophoolen. Un soo, see fangen doa aun to kjrieen. Fa 21 Doag. Un dee kjemt doa nich derch. Un dee kjemt doa nich derch. Un dee kjemt doa nich derch. Un opp eemol Gott em Himmel, hee sitt wua aunjeit un hee schekjt Michael un sajcht: Michael, du hop am. Soo Michael foat rauf met siene Enjel. Nu sent doa noch mea goode Enjel un dee komen jäajen dise beese. Un soo, disen, waut Daniel kjemt besieekjen, hee schlikjt sikj doa irjentwua derch un soo rauf un kjemt dan no Daniel. Un dise aundre, dee kjrieen doa noch emma. Dit es nich bloos eene feine Jeschicht, waut somebody sikj haft utjedocht. Dit es werkjlich. Dit passieet. Jieda Dach. Dit passieet krakjt nu. Un wie sent en disen Kjrich. Wie haben jeläst en dän Efeesabreef. Weetst, wie haben nich mol jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista, dee von de Himmelswelt un de Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Daut es waut Paulus ons sajcht, hia seenen wie daut. Hia seenen wie daut kloa. Un soo hia wia een Enjel, een beesa Enjel, un dee wia jestalt äwa eene jewesse Area von Launt, wua dee äwa rejieren deed, soo to sajen, en de Jeistawelt. Dise Enjel, dee kjeem von, dee wia mol em Himmel. Un soo aus Soton jäajen Gott dreien deed, dan sajcht et, daut een Dredel von de Enjel em Himmel, dee jinkj met am. Daut sent dise Enjel, de beese Enjel. Un soo daut es von waut wie hia räden wellen. Soo Daniel es Poat von disen Kaumf. Gott schekjt am ne Auntwuat, oba daut wia trigjjehoolen, wäajen een jeistlichen Kaumf, waut doa aunjeit. Oba bloos wäajen Daniel nuscht seenen kunn, waut doa passieren deed fa 21 Doag, daut meent nich, daut Gott nuscht deed. Amen? Bloos wäajen hee daut nich seenen kunn, meent nich, daut doa nich waut passieren deed. Doa passieed waut. Hee kunn et bloos nich met siene Uagen seenen. Gott deed emma mea, aus waut wie vestonen ooda seenen kjennen. De Enjel säd: Von dän ieeschten Dach aun, dan kjeem ekj aul. Sometimes go wie soo derch. Ekj jinkj mol een bät soo waut derch. Gott leid mol opp mien Hoat. Ekj hab some von junt dit jesajcht, oba ekj wull noch wada met. Gott haud mol opp mien Hoat jelajcht, toom bäden fa eene niee Gitoa. Ekj späl Gitoa un miene Gitoa, dee funk aun opptorieten. Gitoaren, wan dee ella woaren un wan dee too dreech woaren, Holt, wan Holt too dreech woat, dan fangt aun opptorieten. Un soo, miene Gitoa funk aun opptorieten. Un ekj fruach Gott: Gott, mie fält eene niee Gitoa. Ekj haud dan nich Jelt, om eene niee Gitoa to kjeepen. Un soo, ekj bäd fa dit. Un ekj fruach Gott fa eene niee Gitoa un ekj kunn nuscht seenen. Passieed nuscht. Un ekj deed dit fa veleicht een Moonat ooda soo. Un dan, wan ekj de Woarheit sajen wull, dan ekj jeef opp. Ekj hieed opp met fa disen Dinkj bäden. Ekj feeld mie een bät onjemaklich met fa soon Dinkj bäden, wiels soon haud ekj nich jelieet. Oba ekj feeld mie meist nich mea vedaumt, wiels ekj wull fa soon Dinkj bäden, soon physisches Dinkj. Un oba ekj hieed dan boolt nu een Moonat opp fa daut bäden un dan boolt een Moonat no daut. Dan kjrieejen wie mol soone Frind äwa, ooda dee fruagen, aus see wudden kjennen aunkomen. Dan kjeemen see no ons. Un dan säden see: "Wie feelen jeleit von Gott, die Jelt to jäwen fa eene Gitoa." Un ekj haud met kjeenem jerät, bat see miene Fru von dit. Kjeenem. Dise Frind fuaren ons opp un fruagen, kjenn wie aunkomen? Jo, wie feelen ons jeleit, om die Jelt, wie woaren die 20.000 Peso jäwen fa eene niee Gitoa. Isn't that weird? Wie bäden fa een Dinkj, un dan wan et passieet, it's like, wow. Daut wiest, woo kjleenjleewich wie maunchmol sent. Un soo, dise Gitoa, dit es de Gitoa. Soo, ekj saj miene Kjinja foaken, dee froagen mie: "Von wua hast du de Gitoa, Daddy?" Ekj saj: "Dit es de Gitoa, waut Jesus mie jeef." Because he did. Because he did. Weet jie waut? Ekj docht doa lota aun. Ekj funk doa aun fa to bäden. Un ekj bäd fa eenen Moonat, dan jeef ekj opp. Oba weet jie waut? Dise Lied, waut ons dit Jelt jäwen deed, goot mäajlich, dee haben dän Dach aunjefongen, Jelt to Sied to lajen. Because Gott haft something opp äa Hoat. Un dit passieed hia ver twee Moonat, ver ekj doa irjent waut von sach. Gott schauft ver twee Moonat, ver ekj doa irjent waut von sach. Gott deit emma mea, aus waut wie vestonen ooda seenen kjennen. Un ekj well dit nich met om sajen, waut fa een gooda Jebäda ekj hab, nä? Oba ekj hab een groota Gott. Un hee beauntwuat disen Jebäd. Ekj hab fa mea Dinja jebät un ekj kjrieech dee nich. Oba dit es een Biespel von woo Gott schaufen deed en mien Läwen un ekj sach daut nich. Weet jie, Efeesa 3, Varsch 20 sajcht, daut Gott kaun väl mea en ons doonen, aus waut wie denkjen ooda vestonen kjennen. Hee kaun väl mea doonen. Hebräa 13 sajcht, Gott haft jesajcht: "Ekj woa die nich veloten, ekj woa die nich em Stich loten." Un weet jie waut? Gott deed dit fa mie, ekj jleew, wiels mie fält waut to lieren en mien Läwen. Daut es krakjt disen Varsch: "Ekj woa die niemols veloten. Ekj woa die nich em Stich loten." Un weet jie waut dan wieda passieren deed? About 6 Moonat lota, dan jeewen miene Oabeida, dee jeewen mie eene Gitoa fa Wienachten. Daut wia een Jeschenkj, jo, een Jeschenkj. Ekj wist et nich. Un weet jie waut dan about 6 Moonat no daut passieren deed? Miene Taunte, miene ieeschte Gitoa, waut ekj mol haud, aus ekj een kjliena Jung wia, dee haud ekj mol vekoft. Waut ekj niemols sull doonen. Un ekj wull dee trigj. Un mien Primo haud dee. Un dan 6 Moonat lota, dan funk miene Taunte miene Mama opp un säd: "Wie wudden Steven jlikj siene Gitoa trigjjäwen." Ekj kjrieech bennen een Joa dree Gitoaren. Fält mie dree Gitoaren? Nä. Oba Gott wull mie waut lieren. Hee kaun emma mea doonen, aus waut wie seenen ooda vestonen kjennen. Ekj bäd fa eenen, kunn daut meist nich mol jleewen. Hee jeef mie dree. Gott sorcht fa die mea aus waut du deist. Gott deit mea aus waut du vestonen ooda seenen kaust. Un daut dredde Dinkj es dit. Gott siene Krauft es en schwake Menschen stoakj. Gott siene Krauft es en schwake Menschen stoakj. Wie seenen dit en 2. Korinta 12, Varsch 9. Paulus, hee bät fa een Dinkj. Hee haft een Trubbel en sien Läwen un hee froacht Gott. Gott sajcht nä, hee froacht Gott. Gott sajcht nä, daut dredde Mol froacht hee Gott. Un dit es waut Gott kjrieech no am sajcht. Hee sajcht, oba siene Auntwuat wia: "Miene Jnod es jenuach fa die. Wiels miene Krauft es en schwake Menschen stoakj." Paulus sajcht: "Doawäajen woa ekj leefsten von miene, doawäajen räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es." Daniel es hia schwak. Wie läsen Varsch 17 derch 19. Daniel sajcht es dit: "Woo kaun ekj, dee ekj dien Deena," waut sajcht hee? "Woo kaun ekj, dee ekj dien Deena sie, no die, mien Har, räden? Woo kaun ekj no die räden?" sajcht Daniel. "Doa es kjeene Krauft mea ooda Odem en mie." Daniel sajcht: "Doa es kjeene Krauft en mie. Doa es kjeen Odem en mie. Ekj sie schwak." Dit es woo some von ons vondoag sent. Varsch 18: "Un dee, Wan nu een Mensch leet, dee schieet mie noch eemol aun un stoakjt mie. Dee schieet mie noch eemol aun un dee stoakjt mie. Weet jie waut, wan Jesus ons eemol aunschieren deit, dan kjemt ons Gloowen fresch stoakj no ons. Wan Jesus ons eemol aunschieren deit, dan kom wie trigj no Jesus. Wan Jesus ons bloos eemol aunschieren deit, kjrie wie fresch Krauft toom wiedagonen. Vondoag daut ieeschte Leet, waut wie sungen, wie sungen Hosanna. Un wie säden doa: "When we see you, we find strength to face the day." Wie sungen doa, daut wan wie Jesus seenen, wan wie ons met am bejäajnen, dan kjrie wie fresch Krauft toom dän Dach derchgonen. Best du schwak? Fält die doa aun Krauft? Wan Jesus die bloos eemol aunschieren deit, kjrichst fresch Moot, kjrichst fresch Krauft toom wiedagonen en siene Krauft. Varsch 19: Un hee säd: "Enjst die nich, wiels du best Gott väl wieet." Soo hee sajcht am daut wada. Daniel, du best Gott väl wieet. Un dit es Gott sien Wuat fa die vondoag. Gott wenscht die Fräd, Moot un Krauft. Daut es waut hee to Daniel säd. Gott wenscht die Fräd, Moot un Krauft. Un Daniel sajcht, aus hee soo to mie rät, word ekj stoakja. Amen. Un ekj säd: "Mien Har, räd mea, räd to mie, hia nich opp. Du hast mie jeholpen." Amen. Aus Jesus to am räden deed, aus Jesus am aunschieren deed, kjrieech hee fresch Krauft. Un weet jie waut, dit es waut met ons passieren deit, wan Gott to ons fresch räden deit, ons fresch aunschieren deit, dan kjrie wie fresche Krauft toom wiedagonen em Kaumf. Toom wiedagonen fa am. Un weet jie waut, daut es wuarom et soo wichtich es, daut wie rejelmässich toopkomen met siene Famielje. Hia enne Kjoakj. Wie kjennen am aunbäden, hee rät to ons, hee schieet ons aun un wie kjrieen fresch Krauft. Un ekj weet nich, woo die daut jeit, oba mie fält daut. Mie fält fresche Krauft emma wada. Jesus rät to am, am bloos eemol aunschieren. Hee kjricht fresche Krauft. Weet jie waut, Gott woat veleicht nich dien Jebäd auntwuaden, krakjt soo aus du wurscht wellen haben. Oba wie kjrieen doano Krauft, wan hee to ons rät. Wie kjrieen doano Moot. Wan du diene Schwakheit aunnemst, woascht du Gott siene Krauft erfoaren. Wan du nich best reed to aunerkjanen, daut du schwak best, dan woascht du uk nich Gott siene Krauft erfoaren, soo leicht. Wiels hee sajcht, daut miene Krauft es stoakj, schwak. Wan du reed best, daut auntoerkjanen, daut du schwak best, dan kjemt hee un hee deit die aunschieren un hee deit die opphäwen un hee rät Läwen äwa die un du jeist wieda. Ekj wia em Loch un hee hoof mie opp. Siene Haunt voll Leew, hee hoof mie opp. Von diestre Nacht nom scheena Dach. O pries sien Nomen, hee hoof mie opp. Gott sorcht fa die mea aus waut du denkjst. Un Gott deit mea aus waut du vestonen kaust ooda seenen kaust. Un Gott siene Krauft es een schwaka Mensch stoakj. Lot ons oppstonen. Bäden. Wie froagen, auf wie aule onse Uagen toomoaken doonen. Bloos wan wie nuscht seenen kjennen, meent nich, daut Gott nuscht deit. Un de Area, wua wie bäden doonen. Soo, ekj well fa junt bäden, wie bäden: Gott, ekj bäd, daut du wurscht ons stoakj moaken. Ekj bäd, daut du wurscht ons opphäwen. Ekj bäd, daut du wurscht ons fresch aunschieren vondoag. En diene Krauft. Wiels wie weeten, daut bloos eemol aunjeschieet woaren von die, un wie kjrieen fresch Moot. Eemol fresch hieren, waut du to ons to sajen hast. Un wie kjrieen fresch Gloowen. Un wie woaren stoakj. Wie woaren wieda bäden. Veleicht best du hia vondoag un du sajchst: "Jo, daut sie ekj. Ekj bäd von Dinja, ekj jeef opp, ooda ekj sie bie oppjäwen, ooda ekj sie meed. Ekj weet nich, woo wieda to gonen." Veleicht es daut, wua du best vondoag. Wan daut es, dan well ekj fa die bäden, daut Jesus die woat aunschieren. Soo, wan du sajchst: "Yes, mie fält fresch Krauft, mie fält fresch Moot", dan wudd ekj froagen, daut du diene Henj opphäwen deist un ekj well fa die vondoag zemorjes bäden. Wan die fresch Krauft fält, Wan die Fesch Moot fält von Dinj, waut du fa bäden deist, dan häw diene Henj. Dankscheen, Jesus, waut du schaufen deist en ons Läwen. Un Heilja Jeist, ekj bäd, daut du wurscht raufkomen un aul dise fresch aunhieren, fresch Moot jäwen, fresch sajen, daut dee sent die väl wieet. Jeff dien Läwen fresch. Moak ons stoakj, Jesus. Ekj bäd, daut du an wurscht halpen to jleewen, daut daut woat passieren, fa waut du an daut Hoat jelajcht hast. Jeff an fresch Gloowen fa dit, Jesus. Jesus, halp ons to jleewen, daut du emma mea deist aus waut wie seenen kjennen. Un daut du nu irjentwua veleicht en de Himmelwelten aul schaufen deist fa ons. Wie danken die fa daut, Jesus. Ekj bäd, daut du ons Gloowen wurscht buen, wiels du best Gott äwa aules, du rejieescht äwa aules, un du hast aules en diene Haunt un en diene Macht. Un du kaust dee Dinja soo trajchtbrinjen, soo aus waut du west. Dankscheen, Jesus. Ekj kjenn diene Henj rauf. Un ekj bäd, wan ekj wudd froagen, wan wie dan jebäd bliewen, wan doa irjentwäa hia es von dee veleicht, waut Jesus noch niemols aunjenomen haft. Un du hieescht dise Jeschicht, daut hieet sikj die aul interessaunt, waut Daniel läwd. Woo kunn hee soo stoakj stonen? Woo kunn hee dit doonen? Hee kunn, wiels hee haud Jemeenschoft met Gott. Hee kunn, wiels Gott räd to am. Veleicht best du hia un sajchst, ekj sie schwak un ekj sie stoakj. Mie fält Krauft. Un ekj kaun seenen, waut mie fält, es Jesus. Jesus kjeem un hee storf fa die. Hee jeef sien Läwen han fa die. Hee säd, ekj sie die goot, ekj well die opphäwen. Du best en Loch, ekj häw die opp. Du reed best Jo to sajen to Jesus un sajen, ekj well han, daut hee mie opphäwen deit. Dan well ekj fa die vondoag zemorjes bäden. Un soo, wan du sajchst, ekj well Jesus aunnämen, ooda ekj kom trigj no Jesus, sie von am wajchjegonen, ooda ekj froag, daut du wurscht diene Haunt opphäwen un ekj well fa die bäden. Wan du Jesus aunnämen west, du sajchst, ekj kom trigj no am, mie fält fresch Krauft. Amen. Wie wellen aula toop bäden, opp lud, even wan du een Christ best. Wie wellen disen Jebäd sajen. Himmlischa Voda, ekj jäw die mien Läwen vondoag. Jesus, mie fält et aun diene Jnod. Jesus, mie fält et aun diene Vejäwunk. Jesus, moak mie nie. Ekj jleew, du storfst fa mie. Du stunst opp vom Doot, daut ekj met die toop läwen kaun. Fell mie met dien Heilja Jeist. Mien Läwen es nich mient. Vondoag jäw ekj die daut. Dankscheen, Jesus, fa een nieet Läwen. En Jesus sien Nomen. Amen.